sumaría a todo el país, está viendo desde su casa también. Bueno, contentísimo de estar aquí esta noche, abriendo también esta noche para nosotros una gran responsabilidad y un orgullo poder estar aquí presente hoy. Muchísimas gracias a la comisión organizadora por tenernos en cuenta y por confiar en lo que nosotros hacemos de hace varios años. Muchísimas gracias. Así que vamos a seguir cantando, ¿no? Vamos a hacer que hablar un poquito, así podemos cantar un poco más, ¿no? Ahí vamos, compas.
mismo río que va cruzando el atardecer, como un gran camalotal lleva la balsa su loca baile. Como a la cosecha, cosechero ya se ve, de coco blanco mi esperanza cantaré, con manos curtidas dejaré en el algodón mi corazón. La tierra del Chaco quebrachera y montará, prenderá en mi sangre con un ronco samurái, y será del sur con mi sombrero bajo el sol faro de luz. Algodón que se va, que se va, que se va, la tapa. Con tus besos.
Thank you.
contento de estar un año más aquí. Agradecerles a todos, a toda la gente que está viendo la gran cámara. Los invitamos al Festival de la Salamanca, al Festival de Sumampa, al Portal del NOA, también en febrero 14 y 15, acá por Santiago del Estero, que vamos a estar cantando. Muchas gracias a todos, nos despedimos, todos de Llano Luca. Buen año para todos, que disfruten de este hermoso festival que tienen. Muchísimas gracias y si Dios quiere nos vemos la vez que viene. Un abrazo grande. Señor capataz de campo, tiene la autorización.
del campeonato 2020. 55 ediciones, señoras y señores. Arranca Néstor Ramelo. Me voy con el querido Nico Membiani y me voy al palenque número uno. Adelante, compañero. Bueno. Y acá entramos medios apuradores al ruedo. La guitarra se tomó un resuello despacito. Bienvenido Julio Soluso. Bienvenido Juancito García, que es la estrella que hoy alumbra en el fondo del campo hasta la memoria del viejo. De tantas idas y venidas, como mi amigo que trae la soga cada noche para estar en los palenques cuando todavía están en silencio. De esa misma noche guarda el misterio de esta guitarra. Buena suerte, capataz de campo. Por la memoria del abuelo Tosco que un día vino entre ruedas de jineteada. Ahí anda nada más y nada menos que vino como jinete de tanta historia, de los tiempos de los Pesperi y otros. Hoy, nostalgia en un medio siglo de historia. Sebastián Cariñano, hermanado en la figura, sí, en la figura del Tato Olmo, que no llegó como jinete, pero sí llegó como pion puntero de su casa, de la Carota. Suerte a los señores jurados, Zorrito Córdoba, parte de esta historia. Mi amigo, Molestia, nada más y nada menos, Walter Isnardi. Y entrando en la memoria de la familia de los Ríos, Emanuel de los Ríos, que también inaugura, inaugura su cuerpo de jurado. Cristian tiene la historia de la primera voz de esta, de este ruedo de jineteada. Esa poesía tiene un nombre que se llama Parador y es de Ruja y se llama Nicolás Membiani. Hoy vuelvo, Jesús María, después de un año de ausencia, lo mismo que a mi querencia, el corazón se me afloja, sin olvidar que allá en Rocas, donde tuve mi nacencia, la verdad es un alegrón, volver con la viola mía, con un mundo de poesías, el duende festivalero, despierta en el mes de enero, te abrazo Jesús María. Salud familia divina de toda la gauchería, es una inmensa alegría encontrarme con mi gente en este criollazo ambiente que tiene Jesús María. Linda forma de empezar el año nuevo, señores, con jineteada, folclore, que vamos a disfrutar lo nuestro, lo tradicional, que se llama tradición. Aquí comienza el fogón que tiene su propio sello. Me llamo Néstor Ramelo, soy uno más del montón. Arranca la jineteada y va a aplaudir la tribuna, y en el pecho de este criollo la guitarra una fortuna. Adelante caballero, está encendido el fogón, el grito es una ovación, el payador lo describe y toda Córdoba vive nuestra gaucha tradición. Comienza el campeonato, señores, palo número uno, el clarito de Paco López, el hombre que defiende el título de la caballera campeona, que figuró en todos los ruedos del país con el nombre de Jesús María. Ahí anda mi amigo el Paco López, señores. Para el hombre, Franco Cornejo de San Juan. Nada más y nada menos en el palo número uno. En el dos está Salvador Cáceres, nada más. En la escarapela de la revoltosa de Cacho Altave, el hombre de Formosa y de San Luis. Tiene que estar Oscar Rodríguez. Sí, en la gringa del Nero González del Destino. Está el clarito del Paco López. Comienzan las primeras emociones. La garganta se hincha el payador. Para el hombre de San Juan, que se llama el Franco Cornejo. Buena suerte pa' Cornejo, las coplas vienen y van, versos que se quedarán, el sentimiento se apronta, aplaudan la primera monta de este criollo de San Juan. Se va la primera de la noche, se va la primera de la noche. Si el chasqui Cavituña quedó en la historia, en la historia de San Juan, que un día fue fusilado, sí, en otros tiempos de la patria. Despejará el jinete, los capataz de campo los rodea, no hay
Rosa, que vaya un abrazo grande a su teniente Peril y a todos los criollos tuyos con un abrazo sin fin. La guitarra está sonando, nos vamos al palo 3 y ya me cuenta quién sale, mi compadre el cordobés. Buena suerte para Gervasio, que el palo ya sale, él sabe bien de valor.
con los últimos detalles. Vieja de los hermanos de los ruedos de jineteada. Nada más y nada menos la Andarawí yegua de montas especial en el final. Que un día fue un tornillero amigo y se la pasó las manos al yegua, a la familia Riota. Se llama Germán Sereno. Dice, del Payubre para adentro, cuenta la historia de Mercedes.
hombre campero, que ya sale del 3 por el camino, representando al pago que correntino. Suelta el hombre de Misiones, Marito Núñez, consulta con su compañero.
Marcelo Sosa de Uruguay. Se va la lunática del Nero González, señores, caballo del destino que baja de Villa Mercedes San Luis. Cabeza de plata elevado del capataz de campo. El hombre está negociando la suelta, el hombre de Uruguay. Se llama Marcelo Sosa. Atención al ruedo. Se va el pico del Nero González, se va la lunática. Marcelo Sosa, se va el hombre de Uruguay, para el hombre
pasión de las diversiones del pago. Se va el flanco, señor.